Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире Алина Сусметова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Инкексенчен ҫурринче ҫуран ҫӳрекенсем айӑплӑ. Шупашкарта ҫул ҫине ҫынсем сиксе тухнӑ тӗслӗхсем йышланнӑ. Пӗр регионтан теприне. Чӑвашсем пурӑнакан облаҫсемпе регионсенче чӑваш культурин кунӗсем иртеҫҫӗ. Вӗсене чӑваш автономине туса хунӑранпа 100 ҫул ҫывхарнине халалланӑ. 40 ҫул чун сиплевҫинче. Анна Кутузова 85 ҫулхи юбилейне ӗҫтешӗсемпе тата театра юратакансемпе уявлать. Республикӑра ял-саласенче тавралӑха тирпей-илем кӗртессипе ҫулсерен ӑмӑрту иртет. Паян Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче ҫак конкурсӑн пӗтӗмлетӗвне тишкерчӗҫ. Унта тата ытти пӗлтерӗшлӗ ыйтӑва пӑхса тухрӗҫ. Чӑваш Республикинче 2039 ҫулта ҫу уйӑхӗнчен пуҫласа ҫурла уйӑхӗччен тавралӑха тирпей-илем, чечек-курӑк лартса хӑтлӑх кӗртессипе конкурс иртнӗ. Строительствӑпа архитектура тата коммуналлӑ хуҫалӑх министрӗ Алексей Грищенко пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫал ҫак ӑмӑртӑва 20 муниципалитет хутшӑннӑ. Ялсемпе урамсене, предприятисене тата кил хуҫалӑхсене уйрӑммӑн палӑртнӑ. Вӗсене хавхалантарма республика бюджетӗнчен 400 пин ытла тенкӗ уйӑрнӑ. Пӗтӗмлетӳсене тишкернӗ май Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев конкурс халӑхшӑн пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗ. Социаллӑ сферӑра тӑрӑшакансем, харпӑр хӑй хуҫалӑхӗнче пурӑнакансем таврара тирпейлӗ пултӑр тесе вӑй хураҫҫӗ. Илемлӗх пурӑнма хавхалантартӑр тесе ҫине тӑрсах ӗҫлеҫҫӗ, терӗ вӑл хӑй сӑмахӗнче. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ ҫитес ҫул валли конкурс ҫӗнтерӳҫисене памалли пулӑшу виҫине ӳстерме сӗнчӗ. Ӗҫ тата социаллӑ хӳтӗлев министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, виҫҫӗмӗш кварталта пурӑнмалли укҫа-тенкӗн чи пӗчӗк виҫи чакнӑ. Ҫакӑ пахча ҫимӗҫ йӳнелнипе ҫыхӑннӑ. Паянхи куна вӑл 9254 тенкӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Игорь Зверев. Йытӑ ҫыннӑн тусӗ теҫҫӗ халӑхра. Анчах та юлашки вӑхӑтра килсӗр анчӑксем ҫынсем ҫине тапӑннӑ тӗслӗхсем чылайланнӑ. Ҫак ыйтӑва пысӑк тимлӗх уйӑрмалла, тӗпрен татса пама тӑрӑшмалла. Правительство ларӑвӗнче кун пирки те калаҫрӗҫ. Килсӗр пурнӑҫ йытӑсене тискер чӗрчуна ҫавӑрать. Вӗсем ҫынсем ҫине те тапӑнаҫҫӗ. Усалланнӑ йытӑсем кӗтӳпе пуҫтарӑнсан уйрӑмах хӑрушӑ. Кӑҫал республикипе 2000 яхӑн йытта тытса усрав вырӑнне вырнаҫтарнӑ пулин те ку ҫителӗксӗр. Республикӑн ветеринари службине республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫак енпе ӗҫе вӑйлатма сӗнчӗ. Ыйтӑва туллин татса пама регион хыснинчен укҫа-тенкӗ те хывса хӑварнӑ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев уйӑх каялла Чӑваш Ен наци радиовӗпе Тӑван радио эфирӗнче тӳрӗ лини ирттернӗччӗ. Ҫынсене пӑшӑрхантарнӑ чылай ыйтӑва сӳтсе янӑччӗ ун чухне. Нумайӑшне татса пама та май килчӗ. Республикӑра пурӑнакансемпе Михаил Игнатьев хальхинче Чӑваш Ен наци телевиденийӗ урлӑ ҫыхӑнӗ. Тӳрӗ эфир кӗҫнерникун чӳк уйӑхӗн 14-мӗшӗнче 13 сехетре пуҫланать. Ыйтусене маларах 56 51 00 номерпе пӗлтермелле. Кулленхи пурнӑҫра сиксе тухакан йывӑр ыйтусене татса пама чылай чухне юрист канашӗ кирлӗ. Ҫак пулӑшӑва юрист пулӑшӑвӗ халӑх валли проектпа килӗшӳллӗн тӳлевсӗр илме май пур. Ҫак проект тухӑҫне ҫавра сӗтел хушшинче сӳтсе яврӗҫ. Юристсем татса пама пултаракан ыйтусем чылай. Вӗсемпе кулленех ҫынсем сӗнӳ-канаш ыйтма килеҫҫӗ. Ветерансем, инвалидсем, тӑлӑха юлнисем ҫак тӳлевсӗр пулӑшӑва кулленех илме пултараҫҫӗ. Ҫӑмӑллӑха тивӗҫменнисем вара юрист пулӑшӑвӗ халӑх валли проектпа килӗшӳллӗн пулӑшу илме пултараҫҫӗ. Алимент укҫи шыраса илме май ҫук-и е хваттерпе, пурӑнмалли вырӑнпа, ҫӗр лаптӑкӗпе ҫыхӑннӑ ыйту-и. Мӗнпур ыйтӑва ҫынсем асӑннӑ проектпа килӗшӳллӗн тӳлевсӗр татса пама пултараҫҫӗ. Акцие пуҫаракансем ҫитес вӑхӑтра ыйтусен калӑпӑшӗ хутшӑнасса кӗтеҫҫӗ. Тӗслӗхрен, Чувашкредит Промбанкран лицензине илнӗ май укҫа хывакансем юрист пулӑшӑвне илме пултарӗҫ. Проект хута кайнӑранпа специалистсем муниципалитетсене 26 хутчен тухса халӑха пулӑшу пама пултарнӑ. Чӳк уйӑхӗн ҫирӗммӗшӗнче вара Раҫҫейӗпех ачасене юрист пулӑшӑвӗ памалли кун иртӗ. Ӑна Пӗтӗм тӗнчери ачасен кунне халалланӑ. Тӑлӑхсем, сусӑрсем, йывӑр лару-тӑрӑва кӗрсе ӳкнисем тата вӗсене саккунпа килӗшӳллӗн пӑхса тӑракансем юристсемпе канашлама пултарӗҫ. Ҫавӑн пекех ача усрава илес текенсене те йышӑнӗҫ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Борис Андреев. Самар тӑрӑхӗнче Чӑваш Республикин культурин кунӗсем иртрӗҫ. Чӑваш Енрен кайнӑ делегаци Самара тата Тольятти хулисенче пысӑк концерт йӗркелерӗ. Ҫакна чӑваш автономийӗ йӗркеленнӗренпе 100 ҫул тултарнине халалларӗҫ. Пӗрисем телефонпа калаҫаҫҫӗ, теприсем репетици тӑваҫҫӗ. Нумайӑшӗн аллинче кӗсье телефонӗ татӑлмасть. Пурте Чӑваш Енрен Самара ҫӗрӗ ҫине ҫитнӗ ушкӑна кӗтсе илме хатӗрленеҫҫӗ. Чӑвашсен концерчӗ пулать тенине илтсессӗн савӑнса карӑм. Мӗн пур тӑвансене хыпар турӑм. Халь пурте пуҫтарӑнса килеҫҫӗ. Кунта паллашрӑмӑр хӗрарӑмпа 85 ҫулта. Вӑл та пулсан килнӗ. И вӑл та ҫав хатӗртен чӑваш чӗлхине илтсессӗн савӑнса карӗ. Ҫак уява курма килтӗмӗр. Савӑнса, ӗмӗтленсе, эп паян ӗҫре пулса, ӗҫрен маларах тухса чупсах тесе вӗҫсех тенӗ пек килтӗмӗр ҫак кермене. Чӑнах та эпир кӑна пӗрремӗш раз куратпӑр кун пек пысӑк ансамбль. Сире хавасланса килсе савӑнса юлатпӑр тата кӗтетпӗр сире кунта килмешкӗн пирӗн пата. Ара, кунтах Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташӑ академи ансамблӗн, Чӑваш патшалӑх филармонин ӗҫченӗсем те пур. Ҫеҫпӗл эстрада ансамблӗ куракансем валли анлӑ программа хатӗрленӗ. Нота-жи ташӑ компанийӗ куракансене тыткӑнлама пултарчӗ. Чӑваш юрри шӑранни, чӑвашла ташлани, чӑвашла калаҫни ҫакӑ ачалӑха тавӑрнине, атте-анне ҫуралнӑ тӑрӑха шухӑшсемпе илсе ҫитернине палӑртрӗҫ куракансем. Ҫав вӑхӑтрах вӗсем Самара облаҫӗнче Чӑваш Республикин культурин кунӗсем час вӗҫленнишӗн пӑшӑрханнине палӑртрӗҫ. Самара тӑрӑхне Шупашкарти пултарулӑх ушкӑнӗсем малашне час-час килӗҫ. Ҫакӑн пирки анлӑ концерт пуҫланиччен Чӑваш Республикин культура министрӗ Константин Яковлев Самара тӑрӑхӗнчи чӑвашсен пӗрлешӗвӗн пайташӗсемпе тӗл пулнӑ чухне палӑртнӑ. Вӗсем нумай ҫивӗч ыйтӑва хускатнӑ унта. Паллах, чи мала тухакан ыйту вӑл ҫитес ҫул Чӑваш автономи облаҫӗ йӗркеленнӗренпе 100 ҫул ҫитнине палӑртасси. Чӑвашсем ку тӑрӑхра та нумаййӑн пурӑннине шута илсе уяв Тольяттире те иртмелле. Шупашкарти пултарулӑх ушкӑнӗсем кунта юрӑ-ташӑпа савӑнтарӗҫ. Ҫав вӑхӑтра хире-хирӗҫле Самар тӑрӑхӗнчи юрӑҫсемпе ташӑҫӑсем Чӑваш Республикин тӗп хулине уява килекенсене саламлӗҫ. Урамра час тӗттӗмленет. Юр ҫуманран йӗри-тавра нимӗн те курӑнмасть. Кун пек чухне ҫул ҫинче авари пулас хӑрушлӑх уйрӑмах пысӑк. Ҫул ҫӳрев инспекторӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, юлашки вӑхӑтра ҫуран ҫӳрекенсен айӑпӗпе пулнӑ инкексен йышӗ ӳснӗ. Шупашкарта кӑҫал пулнӑ ҫул-йӗр инкекӗсенчен 40 проценчӗ ҫуран ҫӳрекенсем ҫине транспорт кӗрсе кайнипе ҫыхӑннӑ. Ҫул урлӑ каҫнӑ чухне 5 ҫын вилнӗ, 173-ӗн аманнӑ. Кун пек чухне эпир ытларах водительсене айӑплатпӑр. Инспекторсем вара ҫуран ҫӳрекенсем ҫине кӗрсе кайнӑ тӗслӗхсенчен ҫурри шӑпах ҫул урлӑ каҫакансен айӑпӗпе пулнине ҫирӗплетеҫҫӗ. Ачасем хушшинче ӑнсӑртран сиксе тухни час-часах тӗл пулать. Ҫавӑнпа та ик енӗн те асӑрхануллӑ пулмалла. Водительсен ҫынсем тухма пултаракан вырӑнсенче яланах хӑвӑртлӑха чакармалла, тимлӗхе ҫухатмалла мар. Ҫул урлӑ зебра тӑрӑх ҫеҫ каҫмалла. Светофор ҫук пулсан уйрӑмах асӑрханмалла. Статистика ҫирӗплетнӗ тӑрӑх, ҫынсем ҫине кӗрсе кайнӑ тӗслӗхсем каҫхине тӗттӗм вӑхӑтра пулса иртеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та тепӗр хутчен асӑрхаттарса каласшӑн. Ҫул урлӑ ятарлӑ вырӑнта кӑна каҫмалла. Ҫул урлӑ каҫнӑ чухне вара тум ҫине фара ҫутине тавӑракан паллӑсем ҫакмалла. Тӗттӗм вӑхӑтра руль умӗнче ларакан ҫын патне ҫитсен ҫеҫ ӑна асӑрхама пулать. Ҫумӑрлӑ ҫанталӑкра вара транспорт чарӑнса ӗлкӗреймесен те пултарать. Ытларах каҫхине 6 сехетрен 9 сехетчен ҫынна таптанӑ тӗслӗхсем йышлӑ. Ҫавӑнпа та ҫутӑ тум тӑхӑнма тӑрӑшмалла, ҫутӑ тавӑракан хатӗрсем пулмалла. Чӑн та, тепӗр чухне ҫул урлӑ каҫмаллипе мар, тротуар е каҫӑ ҫукран машинӑсем ҫӳрекен ҫул ҫине тухма тивет. Кун пек чухне ҫул ҫӳрев инспекцийӗ хула е ял администрацине ҫитменлӗхсене пӗтерме хушать. Ашшӗ-амӑшӗ унран тухтӑр тӑвас тенӗ. Хӑй вӑл илемлӗ фильмсенче ӳкерӗнме ӗмӗтленнӗ. Чунӗ вара сцена ҫине туртӑннӑ. Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче чӑваш халӑх артисткин Анна Кутузован сумлӑ ҫавраҫулне паллӑ турӗҫ. Кам валли тӗплен-ха эс? Татьяна бригадир валли пуль ӗнтӗ. Паллах, бригадир епле-ха шӑтӑк ҫӑматпа ҫӳрет. Унӑн ҫав страшновсен хӗрарӑмӗсене ман вара епле тӗпӗ те юлмарӗ, кӗлли те шӑтса тухрӗ. Мишша кӳршӗ каччи пулса эп. Чӑваш халӑх артистки Анна Кутузова Вӑрнар районӗнчи Пайккелӗнче ҫуралнӑ. Нурӑс вӑтам шкулне пӗтерсен вӑл Хусанти медицина институтне ҫул тытнӑ. Экзаменсем ӑнӑҫлӑ тытас тесе хатӗрлемелли курссене ҫырӑннӑ вӑл. Мӗн кӑтартаҫҫӗ унта? Диафильм. Ӗлӗк ӗнтӗ диафильмшӑн кун пек журналсем ҫук. Пӗрмай юн юхать, пӗрмай касаҫҫӗ, кушак касаҫҫӗ. Общежитинче пурӑнатпӑр, подвал туп-тулли кушак чупать. Хӑсӑк килсе кармӗҫ, ӑшӑпа ӑҫта килнеп тесе. Вот, вот ҫантан ман сразу ӑштарчӗ мӗнен ҫав институтӑн. Урӑх ниҫта кайма ҫук. Ютшӑнтӑм. Ну, ман ҫумма ҫыпҫӑнмасть никӑшсенчен те. Института ӑнӑҫлӑ вӗренме кӗнине пӑхмасӑр докуменчӗсене илсе тӑван ялне таврӑннӑ вӑл. Чӑрӑшкас Хирлеп ял вучахне тытса пыма шанаҫҫӗ ҫамрӑк хӗре. Кашни каҫ концертсем лартнӑ, спектакльсем вылянӑ. Ҫакӑнтах ҫуралнӑ ӗнтӗ артистка пулас туйӑм. 1964 ҫулта вӑл Чӑваш драма театр ҫумӗнчи студине вӗренме кӗрет. Аньӑна тӳрех тӗп сӑнарсем шанса параҫҫӗ. Тепӗр икӗ ҫултан Анна Николаевна Мускаври Луначарский ячӗллӗ патшалӑх театр искусствин институтне вӗренме кӗрет. 40 ҫул ытла Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче чунне парса вылять Анна Николаевна. Аньӑпа выляма питӗ лайӑхчӗ сцена ҫинче. Мӗншӗн тесен вӑл хӑйӗн ҫинчен ҫеҫ мар, хӑйӗнпе вылякан артистсем ҫинчен те шутлатчӗ. Мӗншӗн ҫӑмӑл? Мӗншӗн тесен партнер сана пулӑшать пулсан, эс те уна пулӑшсассӑн. Хӑшӗсем, мӗнле калас-ха, партнер ҫинчен манса каҫҫӗ хӑшӗсем, а вӑл манмасть. Манмасть, сана пулӑшать, сана ӑнланать. Икӗ сӑнарне те, икӗ тилхепине те туртса пырать сцена ҫинче. Сцена ҫинче 10 ытла тӗп сӑнар калӑпланӑ. Хура ҫӑкӑрти Тимрук, Кайка Иванари Марук, Лӑпкӑ Донри Наталья, Салампири Салампи амӑшӗ, Хаярлӑхпа юратура Луиза тата ытти те. Чи ҫывӑххи вара вӗр вӑштӑр ҫилти Байба. Маншӑн Байба эп хам пек туйӑнатчӗ. Мана вӑл эп ҫулҫӑ пекчӗ вӗҫеттӗмччӗ. Вӑл шутсӑр вӑл вот ҫавӑн пек мӗн тет эп пӗчӗк эпӗ ҫӗре калать. Пӗчӗк эпӗ ҫӑтма та теп те пӗчӗккӗ. Мана ман ҫинчен палла пек тӑратчӗ. Ҫавӑнпа Байба маншӑн паянхи кунта та чунра. Пурнӑҫа тепӗр хут пурӑнас пулсан ҫак ҫулах суйласа илттӗмччӗ тет Анна Кутузова. Республика ларӑмвӗле Алексей Зотиков, Борис Андреев. Сивӗ хӗл кунӗсем ҫывхараҫҫӗ. Пурте ӑшӑ тумтир туянма васкаҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра лавккасенче темӗн тӗрлӗ тумтир туянма май пур. Анчах хӑшне суйламалла? Ермак ярмӑркка илемлӗ те йӳнӗ. Ҫав вӑхӑтрах паха тумтирпе савӑнтарать. Кун пирки малалла тӗплӗнрех. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Тумне кура кӗтсе илеҫҫӗ теҫҫӗ халӑхра. Ермак ярмӑрккӑра туяннӑ тумтирпе сире яланах ӑшшӑн кӗтсе илӗҫ, тивӗҫлӗ хак парӗҫ. Илемлӗ курткӑсем, кӗрӗксем, вӑрӑмми, кӗски, тӗрлӗ тӗслисем пӗтӗмпех пӗр вырӑнта. Ермак лавккара кирек епле ӳсӗмри ҫыннӑн кӑмӑлне те тивӗҫтерме пултарӗҫ. Илемлӗ те шукӑль тӑхӑнма юрататӑр-и? Е меллӗ те ӑшӑ тумтир суйлас тетӗр-и? Ҫав вӑхӑтрах ҫемье енчӗкне кӑшт перекетлес шухӑшлӑ-и? Пӗтӗмпех паянхи пурнӑҫпа килӗшӳллӗн. Пикесем пирки ҫеҫ мар, Ермак арҫынсем пирки те шухӑшлать. Меллӗ те илемлӗ ҫи-пуҫа кӑмӑллакан арсем те кунта килӗшӳллӗ тум суйласа илме пултарӗҫ. Эпир ку лавккан пӗрремӗш хут килнӗ. Кунти курткӑсем питӗ хитре, илемлӗ, хӑйсен фасонӗпе, тӗсӗпе питӗ килӗшрӗҫ. Эпӗ хама валли тата упӑшка валли туянӑмӑр. Меллӗ тата ӑнӑҫлӑ туянӑмӑр тесе шутлатпӑр. Хакӗсем хаклӑ мар. Моисеевсем хӗллехи тумтир туянчӗҫ пулсассӑн Нина Иванова ҫурхи илемлӗ ҫанталӑка илӗртӳллӗ замш курткӑпа кӗтсе илме хатӗрленет. Скидка тапхӑрӗпе усӑ курса вӑл перекетлеме те пултарчӗ. Паян магазина килтӗм, куртка хама валли тупса илме. Хама килӗшекене тупрӑм. Питӗ илемлӗ, килӗшӳллӗ. Цени те лайӑх. Тус-юлташсене те калатӑп, чтобы илччӗр ҫакӑн пек курткӑна. Мана питӗ илемлӗ, фигурӑна та кӑтартать пурне те. Питӗ, мӗнле каламалла, цени те лайӑхах. Илме хаклах мар. Ҫыннӑн тумтирӗ унӑн шалти тӗнчине уҫса пама пултарать. Хӑвӑрӑн илеме палӑртма, ыттисенчен уйрӑлса тӑма тӑрӑшатӑр пулсассӑн Ермак ярмӑрккӑна васкӑр. Вӑл Шупашкарти Максим Горький урамӗнчи 49-мӗш ҫуртра вырнаҫнӑ. Суту-илӳ центрӗ кашни кунах 10-ран пуҫласа 20 сехетчен ӗҫлет.